Na, apay kunak man no aginom ka idiay? Nalpasen. Nalpasen nga nagbiitka. Kalilikudmo laeng, eh. Eh, kasano ket kua, inutangak dagiti aginom. Ania manen, apay inutangam manen? Siyempre, ta no sidatayo ngarud. Ket ania inaramidmo? Ammom kada agsiatak ket kasla blade ti kaingbisna no agsiatnak. O, nalaingka ngarud met, a. Tatta, so dagiti habang pumudpudot, kuan, permi met nagngangarot ta, kaya nairingda. Nagiddada. Tinodaso ngarud, a, talaga lang met, a. Tapos naramidko, binakkatko met di pulutan, a. Nalaingka talaga, tirador ka ti pulutan. Tatta, di, kua, pangmalinti nga sida, nagadu, nagadu amin. Nagadu. Kaya, mali kusina, anta pa. Karne pay met ti kua daytoy, no? Lechon. Ay, agduduma. Gusto namin ang saruan sa ita nga, kuan, naglalauki. Tapos no malim kano, may, aginumda manen, mapanakto manen. Isin ka ngarud, ano, kua, makatipidtayo ti bassit ti, kua, sidain.